Freestyle in spagnolo sottotitolato parte 3. Non voglio perdere tempo, let's go. Ok, Atenea, sueltala. Eres el típico acertijo que fácilmente resuelvo. El tipo de pelo rojo que arrojo su orgullo al resto. Te cortaron una vez, para ti fue el sufrimiento. Bueno, esto será peor, puesto que es un dolor interno. Entre tu corazón y tórax, una perforación cabrona, una detonación que acciona. Pónganme valor ahora, tú sóbame las dos bolas. Te contagié con rap que ahoga, eres de Concepción. Entonces, bro, llegó tu hora. Porque eres un elefante y llegaste en donde mismo naciste para agonizar en tu propia zona. Creías que me ganarías, es el sueño de tu vida, pero aún estamos en tu pesadilla, así que mejor reacciona. Oh. Aristóteles de Droce y una mezcla de Da Vinci, resolviendo el acertijo, hijo, no me es tan difícil. Tengo el fuego de Iggy y quito del medio al Hitchy. Oh. Necesidad de fingir, estoy jugando a Wall Street Meeting. Oh. Y si te quedas en crisis, yo voy tripito en Novis. Missing is infinity, limit infinity en Mississippi. Fumo un blue con blue creepy, más de político hippie. Tu racano torrencial ante el ojo de Yakimi. Oh. ¡Madre mía! Jugando de bici, un visitante, un visionario, tu visibilidad en crisis. ¿Cómo? Espera que este ya se sostiene y solo en la segunda fecha fírmense para las que vienen. Yeah. ¡Mamma mía! Yeah. Toca responder. ¿A quién era el primo? ¿Quién era el primo? No lo conozco. Asco Master, está ready, brother. Sí. Pues es Zasco, ¿no? Uno, tiempo. Voy a darte clases de rapé y perderás la fe. No derraparé, más cual haber rapa yo te escaparé. Te hey. Mataré, estaré muy pronto en Manhattan. Hey. Y no veas cuántas matas de 0,8 cataré. Oh, yes. Y siempre sacaré, estoy en Ramadán y tú vas a ver un catamarán a la de 3. Hey. Que te va a encantar, te va a enlazar, te va a sacar top 3. Es la hora de palmar y que bajes un 2-3. Antes me arrimado con el máster. El máster va a coger un bate de alambre y arrancarte la carne. Hey. Con hey. Tu sangre, meterte en un tupper y enviarlo por correo a tu... ¡Oh! Eres insignificante, una cucaracha delante de Zasco Master. Por muchas rachas no son la más importante. Ha subido FMS, ahora vete de Alicante. Yeah. O vete pa' Alicante, donde tú puedas ganarme. O mejor dicho, donde el juez pueda tocarme. Porque aquí te aseguro no a ganarme. Da igual lo que digas, lo que haga es irrelevante. Porque última. Para mí tú solo eres un farsante. Has venido a primera solo para dar el cante. ¿Qué Walsh es mejor? ¿Quieres impresionarme? Soy mejor que él en la Nacional y en el parque. Yeah. Vabbè, siamo ancora all'inizio, raga, però non mi sta facendo impazzire questa. Le altre parti erano molto più potenti. Sono rime molto più fighe. Merrio del Vabbè, scusate, raga, scusate. Era solo l'inizio, vabbè, dai, questa è leggendaria, dai. Pero me dices de TikTok, que me dices, bro, te mato en este duelo, llegaron las 12 o'clock. La puta soy rapero porque el vídeo me lo fluyo y prefiero no tener discos que sacar los tuyos. Los tuyos. ¿Cómo es? Que por la mierda mi tuyo acaban en la cisterna, igual que mis truños. ¿Me entiendes, bro? Díselo, escribe menor, metiendo en el beat, no lo saben, ya estoy yo. La diferencia entre los dos yo te la explico, cabrón. Cabrón. Te respetan los del TikTok y los del hip hop. ¡Oh! Ahora dile la verdad, estilo, es la verdad. Este cinturón, hijo de puta, no te pones, tú ganas muchas con... Raga, ¿l'avete visto questa sfida? Questa è la migliore di sempre, mamma mia, secondo me, mamma mia. La Ben è devastante, Ciudi gli ha risposto a tutto. Cioè, si rispondevano a tutto. Mamma mia. Da sur. ¿Ganas más competiciones? He ganado todas menos la Red Bull. La Red Bull. En el caso totalmente contrario a lo que haces, ¿qué tú? Haces tú. ¡Oh! Así que no te sientas, crío. Tu vitrina solo es un DLC del tío. Este freestyle viene a ganar el cambio. Disfruta la Copa del Rey, que yo he ganado. ¡Ganado la Champions! ¡Oh! Que te calles, esto es radio. Hip hop de verdad, el que no suena en las radios. No, por la Champions League. No, ma come la... No, tiravo un'altra bomba di rima. No, perché l'ha tagliata qui? Ho tirato, pacchiato, come Mayweather, sin agua. No está pensado, no está pensado. Negro te lo hago en el beat porque clavo todos los beats que yo quiero hacer. No hay un enemigo, si hay uno de ellos, en ellos me cago. Vos te vas a ir y yo me tranquilizo. La energía mala no la canalizo. Negro, yo siempre analizo. Subís a la luna, te bajo pa'l piso.
forza la mente. E che cazzo è? Ma boh, non ho capito, vabbè. Perché vivo, so Dio, lo penso, che non so quanto è vecchio. Entro a rapear come se fuera un vicio. Te estoy pateando, te estoy hablando de estilazo. Fácil como si fuera el flow show. Negro, y este entra a rapear con muleta, pero todo lo motion. Negro, entra a sonar como quiero. Poi non potevo... Nah, però sta compilation non mi piace, non mi piace. Dai, non si può mettere Ciuti e Bennett che si sfondano così e poi passare a questo qui che... sì, per carità, non è che mi faccia impazzire, dai. Non... Ci vuole qualcosa di bello carico dopo quello, eh? Non è fatto sul momento. Se iniziava con questo o continuava in questo tema, forse ci stava. Però cambiare da quello che ti gasa di brutto, di Bennett e Ciuti, a passare a questo più tranquillo, non ci sta, secondo me. Sono tan rapero, te la redassivo solo a catalada, perché al final vos te sacas el cuero. No como mi compañero, se so stame negro, che somo rapero, che tenemos clave, che tenemos llave, il tatami sta correntato. Vabbè, non ho capito perché spaccava. Ok, minuto libre. Sotto mio freestyle, che la che hai. Questo è una bomba. Questo è un minuto assurdo. Mano, che te passa il strike. Ya pasaron dos años desde que te gané en esa final. Que pasó con su estilo, con su doble tempo y con tu punchline. Que te pasa el strike, que te pasa strike. Yo soy el striker como Paolo, tú solo eres el striker en el Fortnite. O fácil también en el counter. Strike. Yo soy ese rapper que te rompe. Goodbye. Estoy jugando reggae como en Red Wine. Con tus doble tempo más preparados que un plato del restaurante. ¿Quién que te enseñe? Que mi doble tempo yo no lo practico ni lunes ni jueves. Los tuyos son comunes, será mejor de que pruebes un poquito de mi estilo y te juro que ya te mueres. Chase la bestia. Yo te aniquilo, tranquilo, este cocodrilo. Ven a nadar por el Nilo, ni lo piensas que he perdido. Esta mierda la puedo hacer por un minuto de corrido. ¡Anda mía! Me faltan como tres más porque miedo me ponen con strike. Este huevo no tiene respuesta, no me la contesta. Soy como fruta fresca, la puesta del sol. Esta respuesta, contéstamelo. ¡Anda mía! Como el McFlurry, juego como Curry, ten cesta de dos. Mamma mia. Chica, piensa que en el lado y me dice mi invita. Porco Dio. Si no en el lado sería un bombón. Vete para Hong Kong, tonto. Por lo pronto la muevo como de Jong o como Messi. Amago a cámara Nessie, la cintura se la rompo. Dale. Porca Madonna. Oh shit. Sáquenme de FMS que si no ya van a ver. Oh shit. Este es el verdadero Jace. Una fecha la perdí, pero ya no lo voy a hacer. Mamma mia. Una más en serio, ¿tiene criterio? Para mí que es imposible que este huevón influya. J me gano una, pero pa' que eso te influya, que disfrutes sus victorias como si es que fueran tuyas. Yeah! Raga, io posso morire felice quando vedrò un featuring Debit facendo freestyle con Jace. Mamma mia, sarebbe una bomba assurda. Puttana Eva, che minuto. ¿Vos estás consciente? Porque en el mensaje de Red Bull admitiste ante todo punto que yo soy tu referente. ¡Oh! En verdad, él era muy bueno. Él era mi ídolo, lo dije en el terreno. Vos eras mi ídolo, ¿no? Cuando yo no era tan bueno. Que se siente ídolo, que ahora soy John Lennon. ¡Oh! Me está disparando, ahora soy John Lennon. ¡Se lo damos al 3! Minuto silencio. Le he dicho... Lo de dejarse ganar, ya ha llegado el contraste, me ha hecho admitiendo te equivocaste. Que no te equivocaste, pues nunca serás grande. Si le quitas el plato de al lado, lo matas de hambre. Que no soy profesional, porque dejé de ganar a mi amigo. Sì, che sfida era che non doveva, forse non doveva retrocedere, non mi ricordo più com'era. Cazzo, è passato tanto tempo quando ho reagito l'ultima volta del freestyle spagnolo. Aveva fatto vincere l'altro, perché se no non andava giù, forse veniva relegato nella FMS, qualcosa del genere, no? Che infatti aveva fatto tutto un minuto del cazzo senza mai seguire l'argomento. Cioè, un minuto che spaccava di brutto, però tutto fuori argomento per farlo vincere. No, è stato devastante quella roba, eh. Questo non mi queda nessuna duda. Vamos a ver cuando todo este circo se termine, a ver en tu cumpleaños quién te saluda. ¡Bellísimo! Pues seguro que me saluda. ¡Cerrá el ojete, Blon! ¡Que queda una más! ¿No entendés cómo es el reglamento? ¿Usted? ¡Ah! ¿No era que eras tan profesional? No parece ser por lo que estás haciendo en el evento. ¡Mamma mía! ¡Mamma mía! ¿Por qué? ¡Mamma mía! ¿Por qué?
Mamma mia, mamma mía. En mi cumple, Dios. En mi cumpleaños, seguro que me saluda BTA. Y a diferencia de ti, yo no lo dejé ganar. ¡Au! Algunos perdéis batallas haciendo minutos flojos y otros ganamos batallas con lágrimas en los ojos. Oh. Ok, ok. Oh. Ok. Raga, non mi ha fatto impazzire questa compilation. Alcune spaccavano di brutto. No, la verità è che quasi tutte spaccavano di brutto, eh. Quasi tutte spaccavano di brutto, però non mi è piaciuto il modo in cui è stata fatta la compilation, no? Dove sono state incastrate certe battle. A volte, cioè, soprattutto quella dopo, cioè quella di Ciuti ci andava di brutto dopo quella di Jay, secondo me, eh. Metter subito dopo quella di quel freestyle argentino per strada, che era troppo tranquillo, rilassato, no? Non mi ha fatto impazzire, ma me l'ha fatta scendere un po' la cosa. Ci vuole il giusto livello di hype tra una cosa e l'altra. Però comunque bravissimo ragazzo per aver sottotitolato di nuovo il freestyle spagnolo, così possiamo godercelo tutti quanti. Dai, ci vediamo alla prossima battle. Bella!